Sgwrs 14a, chat 14a. Pwy ych chi? Mefin dwi. Pwy ych chi? Carys ydw i. Shwyd ych chi? Wedi blino'n siwps. A chi? Ofnadw. Pam? Achos wedi i'n wir dwi, mae'n bwrw glaw heddi a bydd i'n slabog fori. Wedi i'n wir mae dwi ydy? Hwe, wedi i'n wir iawn. Wedi i'n wir echnos? Na gwe, wedi ddim yn wir echdwe. Odi hi'n bwrw glaw nawr? Odi, mae'n bwrw glaw. Odi hi'n bwrw glaw yn drwm? Na di, so'n bwrw glaw'n drwm. Fydd hi'n slabog fori? Bydd hi'n slabog fori yn anffodus. Fydd hi'n slabog drennydd? Na fydd, fydd hi ddim yn slabog drenni. Ych chi'n byw yn Nog Penfro? Na dw, sa'i'n byw yn Nog Penfro, achos sa'i'n hoffi Doc Penfro. Dwi'n byw ym Henfro. Ych chi'n hoffi byw yno? Wdw, dwi'n hoffi byw yno. Pam? Achos mae fy nheulu'n byw yno. Mae fy nghraig a fy mhlant yn byw yno gyda fi wrth gwrs. Faint o blant sydd â chi? Mae 5 o blant y fi. 2 roces a 2 rocin. Wes anaconda ydy chi? Na, wes. Sdim anaconda da fi. Diolch byth. Mae digon o waith da fi da'r plant, cofiwch. Wes war da chi? Wes, mae war da fi. Ydych war chi'n byw yng Nghaerfyrddin? Na di, so hi'n byw yno. Ble mae chwar chi'n byw? Mae fy chwar yn byw drws nesa i fi. Wes brawd da chi? Na wes, sdim brawd da fi. Wes plant da chwar chi? Wes, mae plant da hi, mae 1 roces a 2 rocin da hi. Wes anaconda da nhw? Na wes, sdim anaconda da nhw, sdim bochdew da nhw chwaith gyda llaw. Wes plant da chi? Wes, mae 1 plentyn da fi. 1 rocin. Beth neswch chi bore yma? Dihunes i am 6, codes i am 7, bites i frecwast am 8, gwisges i am 9, a ces i gawod am 10. Tiw. Oh, beth ych chi'n ei wneud nawr? Dwi'n mynd adre. Pam? Dwi'n lib. No. Beth wnaeth eich merchu dydd Sadwrn? Dihunodd hi am 10, codi yn syth, cael cawod, gwisgo a'n mynd mas i weld i ffrindiau, heb frecwast. A beth wnaeth eich mab chi? Cododd e am 9, gwisgo a mynd yn syth mas. Gath e gawod? Naddo, so fe'n cael cawod yn aml. Sut mae'ch rieni? Mae nhw'n dda, diolch. Mae fy mam i'n hoffi mynd i'r parc a'r plant, ac mae fy nhad i'n hoff o chwarae rygbi dyn nhw. Ydych tad chi'n chwarae rygbi a'ch 2 fab? Na di, gyda fy nhau'r merchu, pan mae fy nhau fab i'n gwneud ein cinio ni yn fy ngegu ni. Wyliwch i'r teledu neithiwr? Do, wylies i'n newyddion, pobl y cwm a garddio. Beth yw'ch hoff raglen dyledu chi? Fy hoff raglen dyledu yw Natur Gwyllt gyda Iola Williams. Beth yw hoff raglen dyledu'ch gŵr chi? Hoff raglen dyledu fy ngŵr yw chwaraeon. Dwi'n hoffi gwylio chwaraeon hefyd. I chi'n nabod fe wythyrri? Pwy yw e te? Islwyn Thomas. Nage Islwyn Thomas Llanfalldeg? Ie, yr un un. Hwdw, dwi'n nabod e'n dda. Wedd e'n y coleg a fy modryb. Siw mae wraig a'i blant, siw maen nhw? Maen nhw'n dda. Ble chi'n mynd fory? Dwi'n mynd i Gaerdydd gyda fy ngwraig a'm plant. Bydd hi'n slabo, cofiwch? Bydd, ond ddim ots. Wes cot da chi? Wes, mae cot law da fi.
Wes cot law dach gwraig chi? Wes, mae cot law fawr da hi. Ble chi'n mynd wythnos nesa? Dwi'n mynd i Baris dar teulu. Baris? Hyfryd iawn. Chi moyn clywed joc am Baris? O, na. Un o'ch jocau ofnadw chi. Beth yw'r joc? Beth ych chi'n ei fita ym Mharis? Sa'n gwybod? Malwod, falle? Na, ge. Y tŵr treifl. Ofnadw. Beth ych chi'n galw Ffrancwr sy'n gwisgo sandale? Sa'n gwybod. Beth ych chi'n galw Ffrancwr sy'n gwisgo sandale? Philippi Flop. Philippi Flop. So, ofnadw i yn ddigon cryf. Dyma un i chi de. Beth sy'n canu pan mae e'n dwym? Tom Jones. Nage. Sa'n gwybod beth sy'n canu pan mae e'n dwym? Tecil. Sôn am decil. Dwi'n moynin. Di chi moynin hefyd? Wdw. Ble chi moyn mynd i gael e? Dwi'n moyn mynd adre, ond mae fy ngŵr i'n gweithio o hyd, ac mae fy mam i'n chwarae yn y parc gyda'i ffrindiau. Beth am fynd i'r caffi ar bwys y llyfrgell? Syniad da. Ewn i gael dished.